Produtu lokál sai hanesan fonte rendimentu ba ekonomia Timor-Leste nian. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira hato'o lia hirak ne'e iha nia diskursu ba abertura feira produtu lokál iha munisípiu Viqueque, sesta semana ne'e. Nino Pereira hatete produtu lokál Timor nian hanesan produtu orgániku ida ne'ebé ho nia valór ekonómiku ne'ebé aas. Com certeza, iha polítika nonu governu konstitusionál ne'ebé mak kabe ba iha kompeténsia Ministériu Komérsiu Indústria nian, maka atu halo promosaun, atu halo divulgasaun sobre sai produtu hotu ne'ebé mak nasaun ida-ne'e iha. Tanba ita hatene katak 95% maioria ita-nia populasaun moris iha setór agrikultura, ne'ebé maka fornese buat barak hodi ita bele transforma produtu iha agrikultura sira-ne'e sai hanesan produtu indústria, husi atividades oioin ne'ebé maka ita halo. Tanba ne'e maka ita hakarak hatene oinsá maka ita hotu-hotu bele haree poténsia ne'ebé maka ita iha, hodi ida-ne'e maka sai hanesan dalan hodi ita bele dezenvolve ita-nia nasaun. Prinsipalmente ita dezenvolve ita-nia ekonomia. Ita hakarak mantein ita-nia ekonomia, ita hakarak kore povu husi kiak no mukit, ita hakarak kriasaun empregu. Ida-ne'e maka sai pontu prinsipál, nune'e ita bele aproveita ita-nia rekursu naturais ne'ebé maka ita iha, rai bokur ne'ebé maka ita, ai-horis lubuk ida, balada lubuk ida ne'ebé maka ita haree katak ida-ne'e sai hanesan fontes de rendimentu, fontes de kontribui ba ita-nia ekonomia. Joven sira iha munisípiu atu haree ba área poténsia sira, nune'e bele aproveita hodi halo mudansa ba ekonomia nasaun nian. Tanba ne'e mak presiza tebetebes iha mekanizmu, iha dalan para oinsá ita bele demonstra produtu sira ne'ebé mak mai husi liman badinas, mai husi liman ne'ebé maka iha kriatividade, matenek ne'ebé maka bele hatudu rezultadu ne'ebé maka di'ak, liuhusi ita bele promove ita-nia produtu sira ne'ebé maka ita iha ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita dehan polítika atu hakarak halo promosaun, promove ita-nia produtus. Entaun, dalan ida maka liuhusi eventu-eventu sira hanesan ne'e, iha feira sira hanesan ne'e, iha nivel nasionál, iha nivel munisípiu, ita hakarak fó espasu barak liután ba ita-nia inan-aman sira, grupus potensiais sira ne'ebé mak durante ida-ne'e moris dependente ba iha produtu sira ne'ebé mak sira, tantu mai husi produtu lokál ka, produtu artezanatu ka, no mós produtu sira seluk, husi produtu agrikultura nian transforma ba produtu semi akabadu ka ou produtu finál sira-ne'e. Tanba ita dehan katak ita-nia merkadu presiza ida-ne'e. Atu merkadu bele hatene, atu merkadu bele absorve ita-nia produtu sira-ne'e, entaun dalan maka liuhusi feira sira hanesan ne'e. Feira produtu lokál ne'ebé Ministériu Komérsiu no Indústria hala'o iha territóriu nasionál ne'e, hodi komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 22, ne'ebé sei monu iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Feira lokál iha munisípiu Viqueque ne'e hala'o durante loron tolu no termina iha loron domingu ne'e.